Mennu be Mamadu Sabali haasidiyaa kaŋ, ŋa a je le wolu falikantalaalu niŋ dunilaalu, dunoo, niŋ i ye dunubaa je, hani a tara i be i joo la dalasi 100 la, i si i ɲuŋ a la. I si taa Angola, hani i ko i ye taa kamoo kuu, i si taa i si a ki jee to, feŋ wo feŋ niŋ i ye a loŋ ko ɲiniŋ loŋ, i si a ki jee to. Bari itelu te kuwo meŋ dulaa suki noo la, bari i la haasidiyaa, i maŋ a je, kuwolu maŋ hani commencé foloo. Ali ali hakkiloo tu de, ali kana taa NPP tee. Kaatu, alikaali be moolu mennu bee naati la, wo moo kendoolu, moo kallankewolu. Niŋ ɲiŋ moolu mennu bi jee, wolu be wolu tribalism samba kaŋ, wolu kaŋ, wolu maŋ hani futa foloo. Wo kuwo jaakaloo warata le. I ye a loŋ moolu ka dulaa fo la le ko tribalist, you know, party le mu ali ti. Bari i ye a loŋ a be seneyaa la le lew, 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 lew. Atelu le faŋolu ye a loŋ, ali ka ali faŋ ne tawundi. Niŋ ali ye a noo, niŋ fatara faanoo be ali la, ali ye nee joloo, ali ye wo taa, ali ye a siti ali tewo to. Ɲinnu pareeta ali kamma le, ali ye ali la moo kendoolu taa, ali ka ali koolu naati puru i ye dookuwo ke Gambia ye. I maŋ a je, haasidoolu, naafikoolu, saayiŋ i lafita Adama Barrow a ye waa faŋo to. A kana lafi a faŋo la fereŋ, fereŋ, fereŋ. Because moo wo moo ka a fo n ko, niŋ i naata i niŋ palaasi kendoo, i be haasidiyaa la. Wo le ye n baloo faa ali ye, ndeysaan. Noo te de, ali ye moo kendoo le soto jee, aduŋ ali ye moo le soto meŋ ye a loŋ a karanta, a ye a la dookuwo loŋ, aduŋ a ye experience soto. Bari silaŋ haasidi gurupoo, meŋ ye a loŋ ko moolu ŋaniyoo maŋ tara ɲoo ye. Doolu wolu bi taa la jalaŋolu to, doolu koritewolu be wolu daalu kono, niŋ feŋ keta i sutiyaata i la doroŋ i ye i fee. Butuwo, ite la haajoo bee tita. Doolu feŋ jawoolu be i bulu, niŋ i sutiyaata i la doroŋ. Ŋa a je le safewo meŋ ye a loŋ ko safee kuŋ wuleŋo, ŋa a je ali la kafoo kono le, ali ka a coodi ɲoo la. So bari, Sabally wo de Dukare, hani a ye a tara misaali de, ali ye palaasoo dii a la, niŋ ali maŋ la palaasoo ɲiŋ tu a bulu, ali a fo a ye bo jee, bari ali kana safee coodi a la, aduŋ ali kana ali la jalaŋolu samba a kaŋ, because atelu le ko ali lafita a la, saayiŋ a naata puru ka dookuwo ke. So Dukare, ali la ɲiŋ haasidoolu mennu bi jee, mennu ye a loŋ ko i ko itelu mu sarahuloolu le ti, ali a fo i ye Gambia maŋ ke itelu dammaŋ taŋ ti. Moo bee le denta Gambia la, aduŋ atelu le be suulariŋ Sabally la. Bari ali la wo gurupoo ɲiŋ muumoo bee, a baaloŋ baalo ɲolu loŋ baŋ, a maaloŋ a kontoŋ jumaalu loŋ baŋ. Tribalism dammaŋ ne be faariŋ sisoolu kono deŋ, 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 deŋ. Niŋ moo wo moo diyaamuta wo ko Mandinkoolu, Mandinkoolu. Bari butuŋ dookuwo be ali bulu jee le, niŋ ali maŋ ali loo, ali loo dulaa to. Atelu Mandinkoolu. Ŋa a miira hani i ye ali toolu faŋolu fo luŋ meŋ na, ali niŋ boroo bi taa la, ali ye ali faŋ fayi baa kono. Because niŋ ali ye soofaabaliyaa ki jee to, moolu bi naa la ali kamma le, hani niŋ ali maŋ tara patii kiliŋ. M maŋ a loŋ ɲiŋ haasidiyaa siifaa mu meŋ ti. Atelu ko ali suulata moo meŋ na. Moo naata saayiŋ ali ka naa a fo, haa, a keta teŋ ne, a sayita teŋ ne, Modou Sabally ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Aduŋ wolu mennu be diyaamu kaŋ, i ka wolu lamoyi le de, because wolu le mu kayyelemoolu ti. So kayyelemoolu, i ka i lamoyi le. Haa, ali sooloŋ jee to de. Assalamu alaikum, Manding Network. Ali wuraara, nte le mu Abubacarr Konta, n naata ka moolu bee kontoŋ jaŋ. N be Mandiŋ Mansa kontoŋ na, Alhaji Amadou Kora, n be a kontoŋ na Tamba Sansaŋ. Ka naa fo Kombo, Banjul saatewo kono. N be n baamaa kontoŋ na, Mba Fatou Sonko, n be a kontoŋ na Bakaw Kaci Kali. Aniŋ dimbaayaalu bee Manding Network jaŋ. King Sports, n be i kontoŋ na. Alhaji Bakary, Malaiko Jinawoliyo, n be i kontoŋ na America. Da Suware, n be i fanaŋ kontoŋ na, i niŋ Ami Jobaate. Jom Mawoli, aniŋ Musu Keba, n be i fanaŋ kontoŋ na. N be n toomaa Bakary Fofana kontoŋ na, aniŋ Adama Dambele, n be i fanaŋ kontoŋ na. Laaloowolu bee, n be ali bee kontoŋ na. N be moolu bee kontoŋ na jaŋ, BBS, n be i kontoŋ na, i niŋ Ibrahima UDP, Ibrahima Kamara, ŋa ali bee kontoŋ. N be moolu bee kontoŋ na jaŋ. A keta faamandiŋo ti, bari n be n lamoyi kaŋ, anduŋ n be kumoolu fanaŋ je kaŋ. NPP-nkoolu, i ko i be a jubilate kaŋ ne, to jubilate. Sabally la naa, bari i ye a je le, i la jee tribalism le be jee to. So tribal sentiment, i maŋ a je kewo ye a fo fo a ye ate faŋo fo, a ko ate mu Sarahulewo le ti. Yoo, atelu, ali maarii maaɲolu Sarahulewolu, ali maŋ sara wolu la, ali ye Sabally naati jee to. Aniŋ ali maarii fuloolu melu be jee to. So, i maŋ a je, Seehu Mbaalo ɲolu, Sirifu Mbaalo ɲolu, wolu mu tribalistoolu le ti. I maŋ lafi ali la. Keloo be ali bulu jee, saayiŋ bituŋ Lamboy, ali ye daalaa siti. Kaatu ɲiŋ fuloolu i be naa la le de, i be revenge ke la le de, m maŋ a loŋ i be a ke la sila jumaa le la, fo i be jalaŋo le taamandi la baŋ, fo i be saaboolu le taamandi la baŋ, bari i te ali tu la jee, atelu Mandinka dindiŋolu. I be Sabally fanaŋ niŋ a lokiita, a si tu Gambia. Bari niŋ a maŋ lokii de, haa, butuwo, niŋ i ye a kii daameŋ, i ye a loŋ a be Ala muta la wo le to. Allahu akbar. Ɲiŋ ne be seneyaa la, saafunoo te maabee la jee. Ŋa ali loŋ ne moo siifaalu melu be jahasiriŋ wo dulaa to jee. I ye a loŋ, atelu baalu niŋ saajiyolu niŋ ninsoolu, wolu le be ɲoo kaŋ buŋ kiliŋ kono. Aduŋ Adama Barrow ko le nuŋ a be ali talaa la, ali saalu niŋ baalu, aniŋ ninsoolu, a ko a be i bondi la ɲoo kono. Bari a maŋ i bondi ɲoo kono noo. So, hani saa ali be jahasiriŋ ne. So, meŋ be jee to wo le mu ɲiŋ ti ko, atelu Mandinkoolu ali ye tenkuŋ. Ali ye tenkuŋ de. Niŋ ali ko ali be maamaŋ na baake doroŋ, a felentiŋ butuŋ, ali faŋolu le be ali la faloolu faa la, because meŋ be jee to ɲiŋ leadership, yaa, ɲiŋ leadership, wo le mu the major problem ti. Yaa, NPP nkoolu jamaa, melu ye a loŋ ko i bota naŋ parti doolu le to ka naa. Yoo, aduŋ Mamadou Sabally, ŋa a miira president le ye a invite. Yoo, bari atelu melu be ɲiŋ forumoo to jaŋ, ali kontaanita kuwo la le de. Bari forum doolu duŋ, aniŋ i ka melu duku duku duuma la. Ɲiŋ ye meŋ bee fo, wallahi, n si n kali noo le ko NPP, a moo jurumoolu le be jee melu ye wo bad feeling soto about Mamadou Sabally. Aduŋ a maŋ ke komiŋ parti kiliŋ ne mu de. Doolu APRC, doolu NPP, doolu former UDP, melu ye a loŋ i bota different parties ɲolu to. Yaa, a to Mamadou Sabally niŋ a taata, ntelu wolu de, ntelu ka a ye le bye bye. Bari atelu melu be a benduŋ kaŋ, fo ali be ŋaniya kiliŋ ne baŋ, wo le mu problem.